kini tagamang Tuhan tinggalkan. Dek mama iwi tolonglah, oi jo bicara, nak samu senang de mama di dalam hati. Kau tampak bananan kanduang bangkalai lamula olalai, kini rang lain nana mairiangi. Kini rang lain oe mairiangi. Dari Dagadang kalau nan tadi malam na pangeran ng Tagamang kak nalin na sa nangatinya kalau nang malam kini ko pabali awah belum penapangan kak nalin na may buati na pangeran na sa nangatinya. Cuma nggak Tagamang berusaha jo kak nalin tadi malam baraso kayu jo kak Nur Tingkariang anak tukang selalu lah menyelip belum. Pandai manikuang nyotukang saluang, oi punyo kawan lewida baga dua jiwa. Bapak sana banane tuan bakenan kanduang ala olalai, sampaikan sayang lewida oi kagunjayo. Sampaikan sayang anak kandung, oi kagunjainya. Tadi be atigo joda gatang pambujuk ati kawan teri malam de karena tukang saluang bani pulau nak manikung di tikungan serupuk palintin norosi atau pasoba suruh tukang saluang lebok masuk teri malam lah. Tak kemudian si Nur pulang lalu tinggal buat masuang. Bayo jam cakra ya. Udah gadang nanakan duang jo amak datua, oi depol pepe samo diaga ba itu pulo nyampang ke orang ngabuang, oi dari tampu apol pepe tagala agoni nanakan duang, oi manantinya tagala agoni nanakan duang, oi manantinya. Pada di ulah juo de tukang saluang, oi nana de aka bela, oi nyato, oi baru tanpa anak kanduang. Gaba di gunung laolalai takana payung deuna awak nalamu takana payung de tuan awak nalamu wendana bakanda di bari juo bungo jilatang aja mak datua, oi sari pado nambe sarupo kaanalen jobe ati gola olalai inyo ma aga urang bapunyo inyo manumpang bidu abanan kodo. Ayo dia. Udah beli atau nilai? Dari be atigo Kapto pejawe gayo ambasambit dari be atigo bapak 10 kadewi 90 manompang kapapanan kodoh komawi
kok jampang karam awak kan tak satu karam doh dan untuk tanggung jawabnya doh mah Ini Pak Ben.